Les États-Unis d'Amérique sont un pays fédéral. Leur territoire est donc divisé en 50 États. 48 continentaux plus l'Alaska et Hawaï. Il y a une blague selon laquelle personne ne peut nommer avec succès les 50 États en une seule fois depuis que Friends a fait un épisode où Ross est devenu fou en essayant de le comprendre. Dans cette vidéo, nous n'allons pas simplement énumérer les 50 États, nous allons comprendre pourquoi chacun d'eux porte le nom qu'il a. Débutons par des caractérisations générales. Les noms des États proviennent d'une variété de langues. 24 proviennent des langues indigènes des Amériques, des idiomes amérindiens, bien que parfois à travers des adaptations européennes. 22 autres noms d'États proviennent de véritables langues et mots européens. Et les 6 restants ont des origines incertaines, mais nous y reviendrons dans une minute. Sur les 50 États, 11 portent le nom d'une personne individuelle. Parmi ces 11, 7 portent le nom en l'honneur de monarques européens, les 2 Carolines, les 2 Virginie, le Maryland, la Louisiane et la Géorgie. Au fil des années, plusieurs tentatives ont été faites pour nommer un État d'après l'un des pères fondateurs ou d'autres grands hommes d'État de l'histoire des États-Unis, l'État de Franklin, Jefferson, Lincoln et Washington, avec seulement ce dernier devenant un nom d'État. L'origine des noms varie beaucoup selon chaque État, comme nous le verrons maintenant, mais il y a un schéma quelque peu commun dans beaucoup d'entre eux, ayant l'origine initiale dans un groupe tribal autochtone de la région qui a conduit à la dénomination d'une rivière locale, puis à un territoire colonial qui partageait le nom avec la rivière, et ensuite à la transition vers l'État. Alors maintenant, passons un par un et comprenons l'origine connue ou prévue de chaque État. J'ai posté des eurodatages dans la description au fait, donc si vous voulez avancer jusqu'à un État spécifique, vous pouvez utiliser cela. Commençons par les 2 États non contigus. Le nom de l'Alaska provient d'une langue autochtone, l'Aléoute, parlée dans cette chaîne d'îles. Ils utilisent le mot Alasksak, que je prononce mal, pour décrire la signification de continent ou, si nous le traduisons littéralement, l'objet vers lequel l'action de la mer est dirigée. Donc là où les vagues s'écrasent. L'Alaska a d'abord été colonisé par l'Empire russe, qui l'a ensuite vendu aux États-Unis, et ce mot autochtone, Aliaska, le nom que l'Empire a baptisé leur colonie en l'an 1666. L'origine du nom d'Hawaï reste incertaine. La première année où l'utilisation du nom Hawaï est enregistrée était en 1879, avec l'orthographe originale comportant une apostrophe entre les i. L'origine est incertaine car il y a 2 hypothèses. L'une est qu'elle provient de Hawaiki, signifiant lieu des dieux, la patrie mythologique des Polynésiens, et l'autre est qu'elle a été nommée d'après un Wailoa, un découvreur légendaire des îles hawaïennes. Passons maintenant aux États-Unis continentaux, en débutant par la Californie sur la côte ouest. La Californie a reçu son nom des explorateurs espagnols, qui ont choisi le nom Las California pour la péninsule de Basse-Californie et pour Alta California, la région qui est devenue l'actuel État de Californie. Le nom provient probablement de l'île mythique de Californie dans l'histoire fictive de la reine Calafia, telle qu'enregistrée dans un livre de l'année 1510, Les aventures d'Esplandian par Garci Rodriguez de Montalvo. Dans l'histoire, cette reine fictive a combattu aux côtés d'alliés musulmans, et donc, certains disent, le nom aurait pu être choisi par l'auteur pour être similaire au titre d'un leader musulman, le calife. En 1846, les États-Unis ont conquis la Californie du Mexique et le nom espagnol a été conservé. Le nom de la Californie vient donc probablement d'un livre. À côté de la Californie se trouve le Nevada. Également nommé par les Espagnols, la plupart des États du sud/ouest faisaient d'abord partie de l'empire colonial espagnol, puis du Mexique, et ont finalement été conquis par les États-Unis. Le nom signifie en quelque sorte couvert de neige et provient de la chaîne de montagnes locale Sierra Nevada. Ensuite, l'Arizona. Le nom de l'État semble provenir d'un ancien nom espagnol Arizonac qui dérive du nom O'odham Allisonac, signifiant petite source. O'odham était une langue autochtone, bien que certains soulignent que la langue basque parlée dans le nord de l'Espagne a également la phrase Aritz-Ona, qui signifie le bon chêne, car il y avait de nombreux bergers basques dans la région, mais il est plus probable que l'origine soit le mot autochtone. Apparemment, il y a une idée fausse que le nom de l'État provient du terme espagnol aridazona, signifiant zone aride. Ceci est considéré comme un cas d'étymologie populaire et n'est pas exact, mais s'il n'y a pas de registre officiel, qui sait ? Au nord se situe l'Oregon, dont l'origine du nom est inconnue et sujette à controverse. Il y a 4 options, il peut avoir une origine espagnole, autochtone, portugaise ou française.
Les Espagnols auraient pu le nommer d'après le mot origan, en référence à une plante qui pousse dans la partie sud de la région, d'après un cours d'eau en Espagne appelé l'Ajolo del Oregon, ou d'après le terme orejon, signifiant grande oreille, avec un J qui se transforme alors en G. Une pétition de 1765 adressée au roi britannique suggère clairement une possible origine autochtone. Robert Rogers, un pionnier colonial américain, a écrit « Et de là le fleuve, appelé par les Indiens Oregon ». En 1904, le magazine local Sunset a soutenu que le nom venait d'un explorateur portugais qu'il avait nommé Ove Agua, signifiant entendre l'eau, après le bruit que faisaient les chutes d'eau, ce nom ayant ensuite été adapté en Oragua puis en Oregon. Pour être franc, ça paraît un peu exagéré. Ou la possibilité française où le nom viendrait de l'orthographe d'une rivière locale comme Wadikon, bien que cela serait probablement une adaptation du nom natif que nous avons vu dans la deuxième option. Au-dessus de l'Oregon se trouve l'État de Washington. C'est assez simple, il suffit de regarder le drapeau portant le nom de George Washington, dont le nom de famille provient de la ville de Washington dans le comté historique de Durham, en Angleterre. Curieusement, le territoire devait s'appeler Columbia, comme le fleuve, mais le nom ressemblait trop au district de Columbia, la capitale nationale, qui abrite elle-même une ville nommée Washington. Et ainsi, Washington est devenu le seul État nommé d'après un président américain. À l'est se trouve l'Idaho. Le nom a été initialement proposé pour le territoire colonial du Colorado, d'après un supposé terme autochtone, mais quand on a réalisé que ce terme n'existait pas, l'idée a été abandonnée. Cependant, il était trop tard. Des années plus tard, il est entré dans l'usage courant et a fini par être proposé pour le nom réel du territoire. Une étymologie alternative attribue le nom au mot Apache Idahe, qui signifie ennemi. Un terme Apache a également été utilisé par les Espagnols pour nommer l'Utah. Utah, mais avec un Ike du terme Apache Yuda, était la désignation espagnole pour les gens du coin, ce qui signifiait haut. Après être devenu une partie des États-Unis, le terme a été adapté en anglais devenant Utah. Plus au sud, le Nouveau-Mexique tire son nom de l'espagnol Nuevo Mexico, signifiant le Nouveau-Mexique. À son tour, le nom Mexique provient de la langue native nahuatl, qui faisait référence au peuple aztèque qui a fondé la ville de Tenochtitlan. Le Colorado a également été nommé par les Espagnols en 1743. Dans ce contexte, cela signifie rougeâtre ou rouge, en référence à la couleur boueuse du fleuve Colorado. Le Wyoming tire son nom de la vallée du Wyoming en Pennsylvanie, qui a elle-même obtenu son nom d'un mot Munsee, une autre langue autochtone. Ce nom, que je ne tenterai pas de prononcer, signifiait littéralement « grande plaine du fleuve ». Le Montana est encore une fois super simple. Cela veut dire « montagne » en espagnol. Monta en Plaza del Norte était le nom donné par les premiers explorateurs espagnols à toute la région montagneuse de l'ouest de l'Amérique du Nord. Il a été proposé par le gouvernement américain pour le territoire qui est devenu l'Idaho, mais a ensuite été modifié car il pensait qu'il n'avait aucun sens, pour être à nouveau proposé en 1864 pour ce qui est maintenant le Montana. Il y a eu quelques plaintes, encore une fois, surtout parce que c'était un peu trompeur puisque le Montana lui-même n'est pas si montagneux et le nom de Shoshone, une tribu indigène, a été proposé mais le comité des territoires l'a ignoré et a conservé le Montana. Le Dakota du Nord et le Dakota du Sud portent le même nom à l'exception de l'indicateur géographique nommé d'après les tribus amérindiennes Sioux Dakota. Et Dakota est en fait aussi un mot dans la langue de ces peuples, signifiant littéralement « allié » ou « ami ». Le nom du Nebraska provient du Chiwéré natif, spécifiquement du mot Nebraska, qui signifie littéralement plat et haut. Il a d'abord été choisi comme nom pour la rivière Nebraska, puis pour le territoire et l'État. Je dois être honnête, je n'étais pas conscient que tant d'États avaient une origine autochtone dans leur nom. Le Kansas tire son nom de la rivière Kansas, qui a elle-même été nommée d'après les Amérindiens du Kansas qui vivaient le long de ses rives. On dit souvent que le nom de la tribu signifie « peuple du vent du sud », bien que ce ne soit probablement pas le sens original du terme. Le territoire du Kansas a été établi en 1827, choisissant ce nom pour cette raison. L'Arkansas a un nom très similaire au Kansas, avec simplement un préfixe ajouté et une origine semblable. Le nom Arkansas s'appliquait initialement à la rivière Arkansas. Il dérive d'un terme français, un pluriel pour leur translittération de l'Arkansas, un terme algonquin pour le peuple Kapo. Arkansas est probablement aussi la racine du terme Kansas qui a donné son nom à la tribu. Oklahoma est la combinaison de deux mots Choctaw, Okla et Oma. En Choctaw, Okla signifie tribu ou nation, et Oma signifie rouge, donc nation rouge, bien qu'une traduction approximative puisse aussi être territoire indien. Passons maintenant à l'état le plus grand des 48 continentaux, le Texas. L'origine du nom du Texas se trouve dans le mot Taisha, qui signifie ami dans la langue native Caddo.
Pendant la domination coloniale espagnole au XVIIIe siècle, la région fut brièvement appelée Nouvelle-Philippines, les Philippines étant alors aussi une colonie espagnole. Comme ce serait étrange si cela avait persisté et que le Texas était, à l'instar de New York ou du New Jersey, maintenant appelé Nouvelle-Philippines. La Louisiane est, une fois de plus, très simple, comme le montrait clairement la miniature de la vidéo. Elle a été nommée d'après Louis XIV, roi de France de 1643 à 1715. Quand René Robert Cavelier a revendiqué le territoire pour la France, il l'a nommé la Louisiane. Donc, Louis approximativement, Louis plus Yann véhicule l'idée de lier à Louis ou terre de Louis. Autrefois partie de l'empire colonial français, le territoire de la Louisiane s'étendait de la côte atlantique au sud jusqu'au nord de l'actuelle frontière canadienne. Le territoire a été vendu par les Français aux États-Unis en 1803 pour 15 millions de dollars. C'est 400 par acre. Cela équivaudrait à environ 300 millions de dollars en argent d'aujourd'hui, un prix toujours assez bon marché pour quelque chose qui équivaut à presque un tiers du territoire des États-Unis. Le Mississippi suit la tendance d'être nommé d'après la rivière locale, le Mississippi, qui définit sa frontière occidentale. Les colons européens l'ont nommé d'après le mot Owebwe, Mississippi, qui se traduit par grande rivière. La rivière Missouri a donné son nom à l'État du Missouri, et la rivière elle-même a été nommée d'après les indigènes du Missouri. En suivant la méthode courante présentée au début de la vidéo, la tribu autochtone, la rivière, le territoire colonial et l'État. On dit que ces autochtones spécifiques étaient appelés les Wimisorita, ce qui signifie ceux qui ont creusé des canoës. Le nom a été adapté et occidentalisé selon leur prononciation. Passons à l'Iowa. L'Iowa tire son nom du peuple Iowa, l'une des nombreuses nations amérindiennes dont le territoire était dans l'état futur au moment de la colonisation européenne. Minnesota vient de la désignation Dakota pour la rivière Minnesota, qui a reçu son nom de l'un des deux mots en Dakota, Minnesota, qui signifie eau bleue claire, ou Nisota, qui signifie eau nuageuse. C'est un choix de mots assez étrange étant donné qu'ils sonnent si similaires, mais signifient à peu près exactement le contraire. On dit que les Dakota ont démontré le nom aux premiers colons en laissant tomber du lait dans l'eau et en l'appelant Minnesota, ce qui signifierait que le sens nuageux serait le bon. Ensuite, le Wisconsin. Le mot Wisconsin provient du nom donné à la rivière Wisconsin par l'une des tribus parlant l'algonquin. L'explorateur français Jacques Marquette a été le premier Européen à atteindre la rivière Wisconsin, arrivant en 1673 et appelant la rivière Mescausing. Les écrivains français suivants ont changé l'orthographe en Wisconsin, et avec le temps, c'est devenu le nom de la rivière et des terres environnantes. Et il a été adapté en anglais. En ce qui concerne l'Illinois, l'État tire son nom de l'adaptation française d'un mot autochtone, Elenwiwa, qui signifie « parler normalement ». Cette adaptation a été faite par les premiers missionnaires et explorateurs catholiques français qui se référaient aux autochtones locaux de cette manière. Finalement, l'État a été nommé d'après cette tribu. Le Michigan a une histoire similaire, un nom autochtone adapté et reformulé en français. Cependant, il ne mentionnait pas la population locale. C'était juste un terme qu'ils utilisent pour définir une grande eau ou un grand lac, Michigami dans la langue Owebwe. Sautons vers le nord-est et longeons la côte pour les autres, en commençant par le Maine. L'origine du nom Maine est incertaine. Une théorie est qu'il a été nommé d'après la province française du Maine. Une autre est qu'il dérive d'un terme nautique pratique, le continent, et une proposition plus récente est qu'il a été nommé d'après le village anglais de Broad Main, qui était le domaine familial de Sir Ferdinando Gorges, le fondateur de la colonie. Une combinaison des deux derniers semble la plus probable. Le New Hampshire a été nommé par le capitaine anglais John Mason, qui avait obtenu un brevet foncier pour établir une colonie dans la région. Après l'avoir fait, il l'a nommé New Hampshire, comme le comté anglais de Hampshire. Le nom du Vermont provient de la combinaison de deux mots français, verte et monte, montagne verte. Verte en français signifie vert et monte signifie mont ou montagne, probablement à cause des montagnes vertes qui caractérisent l'État. En fait, la courte république indépendante du Vermont a utilisé comme son enseigne le drapeau des Green Mountain Boys. Le Massachusetts évoque des origines autochtones. La colonie de la baie du Massachusetts a été nommée d'après la population indigène dont le nom vient probablement d'un mot autochtone, Mouswak Chassout. Je suis vraiment désolé de mal prononcer tout cela, mais je n'ai tout simplement pas pu trouver la bonne prononciation. Et ce terme se traduit directement par grande montagne. Passons à Rhode Island. Malgré son nom, la majeure partie de Rhode Island est située sur le continent des États-Unis. Avant 2020, le nom officiel de l'État était État de Rhode Island et des plantations de Providence, qui a été créé après la fusion de 4 colonies. En 2020, ils ont finalement abandonné le terme plantation en raison de sa connotation historique négative et parce que ce n'en est plus une.
On ne sait pas exactement d'où vient le nom original de Rhode Island, mais deux origines historiques sont présentées comme des possibilités. L'une vient de l'explorateur Giovanni da Verrazzano, qui pensait qu'une île au large de la région ressemblait à l'île de Rhodes au large de la Grèce, et l'autre a à voir avec un explorateur néerlandais, Adrian Blok, qui la décrivait comme une île d'apparence rougeâtre, qui était l'île Odlik en néerlandais du XVIIe siècle. Cela aurait alors été adapté en Rhode Island en anglais. Connecticut est une fois de plus d'origine autochtone. Kinituku était un mot algonquin de l'Est qui signifiait terre sur la longue rivière amarrée. New Jersey suit l'exemple du New Hampshire et est nommé d'après Jersey, la plus grande des îles anglo-normandes, et le lieu de naissance de l'un des deux cofondateurs de la colonie, Sir George le Carteret. Cependant, l'État a été initialement créé sous le nom de Nouvelle-Césarée car on pensait que le nom romain de l'original Jersey était cela pendant les temps de l'Empire romain. Et New York continue cette tendance, étant nommé d'après le duc de York de l'époque, plus tard le roi Jacques II d'Angleterre, donc à la fois d'après la ville anglaise et son duc. La Pennsylvanie, une ancienne colonie anglaise, a été fondée par un écrivain anglais. En l'honneur de son père et probablement de sa famille en général, il l'a nommée Pennsylvanie, combinant leur nom, Penn, et le terme latin Sylvania qui se traduit par bois. Le Delaware est nommé d'après la rivière Delaware. La rivière elle-même a été nommée d'après Lord Delaware, qui était le premier gouverneur général de la colonie de Virginie. Et le Maryland, nommé par George Calvert, le premier baron de Baltimore d'après la reine Henriette Marie, épouse du roi Charles Ier d'Angleterre. Bien que certains érudits catholiques croient que le baron a nommé la province d'après Marie, la mère de Jésus, la Virginie était la première colonie britannique en Amérique du Nord. Son nom à l'époque signifiait « pays de la Vierge », d'après Elizabeth Pearl d'Angleterre, qui était connue comme la Reine Vierge parce qu'elle ne s'est jamais mariée. L'origine du nom de la Virginie occidentale est évidemment la même, l'Ouest faisant référence à leur possession sur les territoires occidentaux de l'ancien État de Virginie, plus grand lors de la séparation. L'Ohio tire son nom d'un mot natif, Seneca, Ohio, signifiant grand ruisseau, à l'origine le nom des rivières Ohio et Allegheny. Le nom de l'Indiana est très simple et signifie la terre des Indiens ou simplement terre indienne. Lorsqu'en 1800, le Congrès des États-Unis a adopté une législation pour diviser le territoire du Nord-Ouest en deux zones, il a nommé la section Ouest le territoire de l'Indiana, peut-être pour le différencier de l'Est où la colonisation supplémentaire par les Européens avait eu lieu. En 1776, la colonie de Virginie incluait la majorité des revendications anglaises en Amérique du Nord. Les comtés au-delà des Appalaches étaient connus des Européens comme le comté de Kentucky, nommé d'après la rivière du même nom. L'origine du nom est incertaine, mais probablement basée sur un nom iroquois signifiant sur la prairie. Dans les deux langues natives du Mohawk ou du Seneca, on le disait respectivement Kentucky ou Gedage. D'autres ont suggéré le terme Kentucky qui pourrait provenir d'une langue algonquine. Le nom du Tennessee provient du village cherokee local appelé Tanasi, situé sur une rivière homonyme. La signification du nom est inconnue, même si certains récits suggèrent qu'il voulait dire quelque chose comme lieu de rencontre. En se déplaçant vers les Carolines, la Caroline du Nord et la Caroline du Sud formaient une seule colonie, la Caroline, jusqu'en 1729. En 1663, le roi Charles II d'Angleterre a accordé une charte pour démarrer une nouvelle colonie sur le continent nord-américain et apparemment, il a ordonné qu'elle soit nommée Caroline en l'honneur de son père, Charles Ier. L'Alabama tire son nom de la rivière Alabama, elle-même nommée par les Européens d'après la tribu indigène de l'Alabama. Dans la langue native, le mot pour une personne de cette lignée native spécifique est également Albamo. La Géorgie tire son nom du roi George II du Royaume-Uni. C'est la forme latine féminine de George. C'était aussi une référence à Saint Georges, dont le nom dérive du mot grec Géorgos, signifiant fermier, de jeu qui signifie terre et ergon qui signifie travail. Et enfin, la Floride a été nommée par les Espagnols en 1514 à partir du terme espagnol Florida, se référant souvent à l'abondance de fleurs d'un lieu. Le nom de l'État, plus précisément, est une abréviation de la Florida, la Fleurie ou Pascua Florida, Pâques Fleurie, bien qu'il ait ensuite été simplifié en Florida. C'est le plus ancien toponyme européen toujours en usage aux États-Unis. Les États-Unis possèdent aussi des territoires et un district fédéral. Les noms de Washington DC et du District de Columbia tirent rapidement leurs origines du même endroit. Le nom vient de Christophe Colomb, le fameux navigateur européen.
Les Samoa américaines, composées de deux parties, Sa, sacré, et Moa, centre, peuvent signifier centre sacré ou le lieu de l'oiseau sacré Moa de la mythologie polynésienne. Guam provient de la langue locale Chamorro, spécifiquement du mot Guajan, signifiant ce que nous avons, une désignation pour l'île utilisée pour la première fois dans le traité de Paris de 1898. Les îles Mariannes du Nord ont été nommées par l'Espagne en 1667 après la reine Mariana d'Autriche. Puerto Rico provient du nom donné par les Espagnols à l'île en 1493, signifiant port riche. Étrangement, l'île a été initialement nommée San Juan Bautista en l'honneur de Saint Jean et la capitale a été nommée Puerto Rico, mais finalement ils ont échangé les deux. L'île est devenue Puerto Rico et la capitale San Juan. Les îles Vierges américaines ont aussi été nommées en 1493 Islas Vírgenes, le nom donné par Christophe Colomb lors de leur découverte européenne. Enfin, les nombreuses îles périphériques des États-Unis ont des origines variées. L'île Baker, l'île Wake, l'atoll Johnston et le récif Kingman portent le nom de capitaine de mer. L'île Jarvis a été nommée d'après 3 personnes du même nom qui l'ont apparemment découverte. L'atoll Midway a été nommé pour sa localisation à mi-chemin entre l'Amérique du Nord et l'Asie. L'île Howland a été nommée d'après un navire baleinier et l'atoll Palmyra a également été nommé d'après le naufrage local du United States Ship Palmyra. Tandis que l'île Navassa vient du terme espagnol nava, signifiant plaine, puisque l'île est très plate. Alors, c'est l'origine ou l'origine supposée de chaque nom d'État, de territoire et de district fédéral des États-Unis. Aimez-vous les noms des États ou certains d'entre eux devraient-ils être renommés? Si de nouveaux États devaient exister, comment faudrait-il les nommer? Devraient-ils conserver le nom actuel du territoire ou en créer un nouveau? Laissez un commentaire pour me faire savoir et je vous verrai la prochaine fois pour plus de connaissances générales.